Dir Dammen an Dir Hären, hei sinn nach Plazen, ne? Moment, ech kommen. Nee, nee, dat doen, déi sinn fir ewech ze huelen. Do ass nach vum leschte Kongress ewech bliwwen. Firwat? Ass dat ausgetrueden? Ech hu bestëmmt net zeréckgetruede vun allen. Zeréckgetrueden? Du bass just zeréckgetrueden, du hues näischt vun engem Austruede gesot. Nee, keng Logik hei, ja. Du bass just zeréckgetrueden, net ausgetrueden. Wann s de d'Mail richteg liest. Dammen an déi Hären, Wann Dir net packt, bibbelen ech mat der Klass. Ech hat mengem décke Kapp do virdrun, dat ass. Wat kucks de hei? Do steet se. En schéine gudden Owend. Ech hale mech haut bewosst kuerz. Dat ass eng Dësen aussergewéinleche Landeskongress ass eng haaptsächlech administrativ Geschicht. Mir hunn Opgrond vum Récktrëtt aus dem Nationalpräsidium vum Carlo wéinst beruffleche Grënn eng Vakanz gehat an déi wëlle mer ganz gäre besetzen. Gläichzäiteg waren no deene leschten, virleschten Landeskongress Diskussiounen iwwer Procuratiounen, där hire Sënn an hir Existenzberechtigung. Esou datt dat dann och en Thema ass, iwwert dat mer haut nach wäerte schwätzen. An dann, jo, grondsätzlech vläicht ee politesche Message fir haut den Owend. Dir hutt vläicht gesinn, datt Greenpeace Holland de Moien ëm 11 Auer 240 Dokumenter released huet, 240 Säite, pardon, released huet mam aktuelle Verhandlungsstand vun TTIP. Et weist ganz kloer, datt vill Ängschte berechtegt waren, datt vill Ängschten esouguer nach ënnerdriwwe waren. Et weist awer och d'Banalitéit vun där Saach. Déi zwou Parteien, also d'EU an d'USA, streiden sech tatsächlech punkteweis driwwer, ob op enger Websäit ee Link oder e puer Linken op Inhalter solle gesat ginn, respektiv d'EU fuerdert, datt Telexen an Telegraphen och vum Kapitel iwwer digital Kommunikatioun erfaasst ginn. Dat weist, wéi banal, wéi langweileg u sech dee ganze Prozess ass a firwat et och méi Sënn mécht, iwwer d'Verhandlungsdokumenter ze diskutéieren, dat heescht iwwer d'Notte vun den Amerikaner, vun der EU, wéi iwwer den Inhalt vum Traité, well do si se sech knallhaart net eens. Nichtsdestotrotz, wien et liese wëllt, maacht et. Falls der cool Saache fannt, déi fir d'Piraten interessant kéinte sinn, dofir oder dogéint ze sinn, Hesitéiert net, schéckt eis se, da kënne mer gären driwwer schwätzen. Fir den Owend vläicht ganz kuerz zum Programm. Den Haaptprogramm ass, mir huelen eng Geschäftsuerdnung un, bon, déi existéiert nach ëmmer. Mir wäerten e puer obligatoresch Poste wielen an da gëtt et eng Komplementarwal an da ginn et nach Positiounspabeieren, Satzungsännerungsunträg, wou mer keng hunn. A Positiounspabeieren, Positiouns a Positiounsunträg, keng Ahnung. An dann hu mer nach eng Interventioun mindestens, wou mer wäerten iwwer d'Nuit debout schwätzen. Da wäert d'Cynthia eis eppes dozou erzielen. An da si mer och scho fäerdeg. Ginn et nach iergendwelch Unträg un dës Dagesuerdnung? Wëllt een eppes änneren, eppes bäisetzen, eppes ewechhuelen? Dat ass net de Fall. Da wär d'Geschäftsuerdnung domadder d'Dagesuerdnung ugeholl. Da komme mer zur Geschäftsuerdnung. Déi steet am Wiki, wann ee se wëllt kucken. Dat ass warscheinlech déi selwecht wéi vum leschte Mol. Dat ass déi selwecht wéi zënter Anno Tobak. Ok, gutt, da ginn et Ännerungsunträg un d'Geschäftsuerdnung. Dat ass net de Fall, da gëtt d'Geschäftsuerdnung ugeholl. Da komme mer zu de Versammlungsämter. Fänke mer mam Versammlungsleeder un. Muss een dat Ganzt dirigéieren? Ginn et Kandidaten? Net all beieneen. Net all beieneen, da mellen ech mech. Wat fir eng Saach? Dat ass fir d'Versammlung ze dirigéieren, fir hei op d'Klack ze schloen. Du hues se jo scho weider stoen. Aus deem Grond. Ginn et aner Kandidaturen? Dat ass net de Fall. Dann übe mer elo dat eng Kéier mam Ofstëmmen. Also eng rout Kaart heescht, Dir wëllt mech net als Versammlungsleeder. Eng gréng Kaart heescht, Dir wëllt mech als Versammlungsleeder. Dann déi faarweg Säit, wann ech giff bei mech weisen. Voilà. Ech war e bëssen erstaunt. Okay, dat ass. Dat mat enger Nee-Stëmm ugeholl. Dat ass gutt. Revolutioun. Ech mengen, a Schéissungskommando wäert herno d'Familie waarden op all déi Leit, déi elo Nee stëmmen. Gutt, da komme mer zum Protokollant. Mir hunn eng Kandidatur virleien vum Andy Maar. Ginn et weider Kandidaturen? Kampfabstimmung? Ech fannen et brauch mindestens 10 Kandidaten fir Protokollant. Nee, nee, okay, och net. Dann stëmme mer och do nach eng of. Wien ass derfir oder dogéint, datt den Andy Protokollant ass? Dat ass eestëmmeg. Andy, du bass méi beléift. Oder et wëllt keen déi Tâche maachen. Jiddwereen, deen nee stëmmt, hätt et selwer kéinte maachen. Da komme mer zu de Wahlleeder. Mir brauchen am Ganzen ee Wahlleeder an zwee Wahlhelfer, déi herno duerch d'Wahle féieren. Mellt sech do een als Wahlleeder? Dat ass deen, deen. Deen, deen de Wahlsystem, als éischt de Wahlleeder, deen erkläert de Wahlsystem a kontrolléiert alles, an dann zwee Wahlhelfer, déi herno mathëllefen auszielen. De Jérôme kandidéiert. Ginn et soss Kandidaten? Dat ass net de Fall. Da stëmme mer iwwer de Jérôme als Wahlleeder of. Wien ass derfir? Déi Gréng. Dat ass eestëmmeg ugeholl. Dann Gratulatioun, du hues de Posten. Du kanns da elo zielen, wann d'Leit. Weist Är Faarwen elo dem Jérôme, hie muss dat och gesinn. Dann komme mer nach zu zwee Wahlhelfer. Sorry, dat steet an der Satzung. Ech weess, datt dat vläicht e bëssen overkill ass, mee mir brauche se. Zwee Wahlhelfer, wee mellt sech do? Ech hunn de Claude als een, vläicht als zweeten. De Gerry mellt sech als zweete. Ginn et do aner Kandidaten? Dat ass net de Fall. Da stëmme mer déi am Block of. Ween ass dofir oder dogéint, datt de Gerry dat maacht? Da wär dat eestëmmeg ugeholl. Eestëmmeg. Gutt, Merci villmools. Dann hu mer eng Ekipp, déi dat managt. Dann Wal vum vakante Posten am Präsidium. Jo, nach eng Kéier, et ass esou, datt mer ee Kandidat musse wëllen nobesetzen am Präsidium. Dat ass esou, datt mer, datt de Carlo, deen bis elo innehat, leider zäitlech dat net méi konnt maachen. A well eng grued Zuel am Präsidium awer net esou flott ass, hu mer du decidéiert, dee Posten opzemaachen. Et ass de Poste vun engem Bäisëtzer, also vun engem normale Member am Präsidium laut der Satzung. Soss, jo, da maachen ech, wann keng direkt Fro ginn, maachen ech a sech d'Lëscht vun de Kandidaten op. Dann, mir hunn eng Kandidatur bis elo am Wiki gehat, déi ass vum Jules Weber. Ginn et aner Kandidaten? Ass dee Posten, genau, wat? Also dee Poste vum Präsidium, deen de Carlo ofgëtt? Jo, dat ass fir deen ee Posten, deen de Carlo ofginn huet, fir deen nei ze besetzen. Ginn et ausser dem Jules Weber nach Kandidaten? Probéieren. Gëtt nach ee Kandidat? Ok, da géife mer dat der Rei no. Ginn et soss nach Kandidaten? Ech wollt net, ginn et soss nach Kandidaten? Dat ass net de Fall. Da géif ech virschloen, datt mer d'Lëscht vun de Kandidaten zoumaachen. Wien ass den David? Gutt, da géife mer d'Lëscht vun de Kandidaten zoumaachen an da géife mer no Agang vun de Kandidature Virstellungsgespréicher maachen. Da fänke mer vläicht u mat deen tatsächlech eng Kandidatur schlussendlech agereecht huet. Dat huet elo kee gesot. Jo, ech awer. Ech hat just den Foto nach dra gesinn. Majo, ech sinn de Jules, och Bezierkspresident vum Süden an dann och Sekretär vun der Sektioun Péiteng. An anere Veräiner sinn ech Comitésmember vun der Rodderscher Madelener Musek. Sekretär sinn ech elo och do gi vun der Harmonie des Jeunes vun der vun där Musek an och am Comité vun der Musek an. Ech sinn op der Eisebunn. Well schaffe kann een jo do net soen. An ech hu 45 Joer. Nach. Ginn et Froen un de Kandidat? Wisou wëlls de an de Präsidium? Majo, well ech gär matschaffe bei de Piraten. Mir haten zwar elo eng kleng Flaute am Süden. Eng ganz kleng. Den Euphemismus vum Dag. Mee mer schaffen awer gär a mer schaffe vill am Süden, well ech och gär wëll wëss, och gär uewe mat wëll schaffen. Mal kucken. A wann ech eppes maachen, da maachen ech et anstänneg an net hallef. Ech sinn hei bei eis. Hues vill Zäit. Aner Froen? Carlo? Du hues dann, wann s de giffs gewielt ginn, e Cumul halt vun zwou Stonnen op där halt gebündelt, halt wann elo d'Partei seet, also gär. Du gesäis domadder kee Problem? Du bass jo nach President am Süden. Sinn am Präsidium gëtt et dee Fall jo schonn eng Kéier. Dofir hunn ech mer iwwerluet, dann maachen ech dat och, well mer ech weess, Well mer jo soen, am léifste keng zwou. Dat heescht, du géifs deen nämmlechte Modell wéi den Ostbezierk maachen, datt. Also mir hunn do de Modell, du waars d'lescht Kéier net derbäi, wéi mir dat, mir hunn den Déngen, mir hunn eng Stëmm ginn erof an déi aner par défaut, wann nëmmen een do ass, dann ass déi par défaut ass déi enthalen. An wann natierlech en aneren aus dem Osten do ass, da kritt deen d'Stëmm an dann, mee dat ass dee Modell wéi mir e fueren. Gutt, ginn et soss nach Froen? De Sven. Jo, ech hätt eng einfach Fro. Du has am Oktober ursprénglech däi Récktrëtt agereecht. Elo mells de dech hei fir an de Präsidium. Wéi genau ass et do zu där Gesënnungswandel komm, datt s de do deng Kandidatur hei stells? Ma Récktrëtt, do ass jo elo schonn alles, gëtt dat jo och haut gereegelt. Dat ass déi Affär mat de Procuratiounen, wou mir jo alleguerte faul fannen, oder de ganze Süde faul fënnt, a wou s de vill Schäiss kanns maachen domat. A méi soen ech net dozou. Ginn et soss nach Froen? Jo. Ginn et iergendwelch inhaltlech Themen vun der aktueller Politik oder piratewichteg Themen, déi dech interesséieren, wou s du Lo gings méi mat abréngen wéis de momentan. Momentan schaffe mir, sinn ech och dofir, dass mer emol méi fir d'Gemengewale schaffen, well do ass jo och nach net allze vill gemaach an déi stinn elo virun der Dier. Soss nach Froen? Carlo? Wann s de méi fir d'Gemengewalen, firwat bass de net op d'Diskussiounsronnen zu de Gemengewale komm oder hues de een halt geschéckt? Geschafft, ech hat d'Mëttesschicht an ech krut net gedréit. Wann s de elo, du schaffs jo Schichte sees de, wéi kriss de dat dann zäitlech organiséiert fir ëmmer Do present ze ass sinn? elo geschwat mat der Aarbecht, datt ech méindes, all zweete Méinde Fréischicht hunn. Dat ass, elo hunn ech dat op schwaarz op wäiss. Virdrun hu se gesot, jo mir maachen dat, mee wann s de et net schwaarz op wäiss kritt hues. Soss nach Froen? Sven? Jo, wéi genee kënne mer eis elo am Präsidium op d'mannst Zesummenaarbecht virstellen, wann ech gewëssen Aussoen vun de leschte Méint kucken, wou s de méi oder manner direkt de Sven oder mech ugegraff hues? Sven hunn ech ni ugegraff. Dach, dat hues de schonn. Du hues implizit gesot. Also ech hu mech net attackéiert gefillt. Jo, jo, mee ech Sven hunn ech hunn ni awer genuch ugegraff. Textanalyse studéiert, fir ze wëssen, wéini een implizit, wéi s de. Falls de d'Analys richteg gemaach hues, Den Sven ass ni ugegraff ginn. Also ech géif eppes vläit bieden, ass datt net implizéiert gëtt, ob ech mech ugegraff ze fillen hunn oder net. Also wann s du dech ugegraff gefillt hues, dat kann ech novollzéien bei den Texter, mee ech géif mer ganz staark verbidden, datt Leit, egal ween, Mir wëlle soen, wéini ech ugegraff gi sinn oder net. Dat Dat ass net dat, wat ech gesot hunn. Ech hu gesot, et ass Mësstrauen geäussert ginn. Sou. Mësstrauen ass och kee géint e geäussert Hunn ech net d'Gefill gehat. Also. Ok, gutt. Majo, dann reduzéieren ech dat Schiedelaangräifen op mech. Majo, ech schaffen normal mat, a wann eppes mer net geet, da soen ech et wéi nach ëmmer. Well ech si vun der Long op d'Zong an ech halen näischt zréck. Soss nach Froen? Do ginn et keng méi. Dann soen ech Merci fir David, dann kanns du dech och virstellen. Mir hunn natierlech och Kreesleit fir dech. Zimlech nei, also zanter lescht Joer, voilà, sinn aktiv, sinn och an der Stad Vizepresident vun der Piratepartei, voilà. A wéi gesot, ech hu mech getraut, mech fir dee Poste unzetrieden. Well, bon, dat ass eppes Neies fir mech, mee ech hu gesot, elo ginn ech un eppes un, ech traue mech. Voilà, sinn och aktiv, a wann s de eppes froen. Ech wollt nach eppes soen, voilà. Wéi gesot, ech sinn och aktiv a Manifestatioune géint TTIP a géint de Glyphosat, elo fir Recht erëm gaangen. Also ech si wierklech motivéiert. Wéi gesot, ech schaffe beim SNJ an der Receptioun an wéi gesot, ech maache keng Schichten, mä ech schaffe vun 8 bis 6. Voilà, dat do. Bon, ech sinn och aktiv bei Scouten, ech hëllefe fir Aktivitéiten ze organiséiere bei Kanner an ech maachen och esou mol e Camp mat deene Jonken. A wéi gesot, ech si wierklech aktiv. Oder solle mer d'Froen opman? Iwwerleeën, ob ech näischt vergiess hunn. Wéi gesot, ech si motivéiert. Och wann ech zimlech nei sinn, ech weess, wat ech wëll. Voilà. Froen? Lo kënnt der Froe stellen. Hues de Erfahrung mat Comitésaarbecht oder waars de vläicht virdru schonn an enger an enger Partei aktiv? Nee, ech sinn zimlech nei, dat ginn ech zou. Mä ech ginn där Saach un. Well ech motivéiert sinn a well ech soen, dat ass eng nei Erausfuerderung. Ginn et soss nach Froen? Nach Froen? Dat ass de Moment. Net de Fall ze sinn. Fält net. Gutt, wa keen eng Fro huet, da kann ech och keng erfannen. Dann Merci an da géif ech. Wéi stëmme mer, Här Wagner? Mir hunn eng Geschäftsuerdnung, déi dat virschreift. Erziel mer mol, wéi et An dat ass. D'office ass et geheim. Persounebezunne. Wou si mer? Ass Geheimwahl, dat heescht mir maachen dat Ganzt mat folgende Stëmmziedele, mam Stëmmziedel Nummer eent. Ech erklären Iech dat elo wéi et geet, just datt Der den System verstanen hutt. Kandidat, also Dir kritt elo de Stëmmziedel Nummer eent. Op deem Stëmmziedel hutt Der 10 Casen. Case eent ass de Jules, Case zwee ass den David. Dat heescht, all Kräizer an anere Casen ginn net gekuckt. Dir kënnt, mir wiele per Approval, Dir kënnt ee Kräiz man oder Dir kënnt zwee Kräizer man. Oder keen. Dat ass och Äert Recht. Dir gitt Är Ziedel no. Gewielt ass, ween déi meeschte Stëmmen huet a mindestens 50 Prozent vun den ofginne Stëmmen. Dat ass den Approval System. Andy, kann d'Këscht heihinner kommen? Geet dat och? Kanns du mat der Këscht do heihinner goen, wa si Mir hunn eis. Hie kritt eng Éieremedail, wann e moies am Zuch d'Meedeschau mécht. Oh, déi huet e scho laang! Huet e scho laang! Wat fir den Ech weess et net. Also normalerweis sinn do fir Sven soll soll dat maachen. Ech folgen dem Versammlungsleeder. Spills du dat grad live? Nee. Oh. Lénks, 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 riets, riets. Dat muss zack, zack. Boom, rof, boom. Dat Leit kucken dat elo live no. Mir waarden net esou laang, Andy. Ech checken déi Musek déi s du muss maachen, dat heescht déi s du Nochmal, nochmal! 14 Stonnen. Wéi gëtt dat geschriwwen? Mat Y, mengen ne? Nee, Also e bëssen hanneran. Mee zum Gléck ver, zum Gléck verléieren se Nee, ech mengen, et ass haaptsächlech déi déi Zuel, déi wichteg ass, net de ganze Chiffre. Tëschenduerch ass. Ah, dat heite misst souguer richteg sinn, ech hunn se nach hei gespäichert. Mol kucken, ob ech op der richteger Adress erauskommen. Kuck wat meng private Mailer nawell u sou wann ech se iwwer Handy kucken. Dofir sot ech jo, wat ass lass? Um Computer hunn ech se awer um Handy. Ech misst se awer och drop kréien. Ech kréien se op deen zwou, dass se drop bleiwen. Ech hunn ëmmer drop gestallt. Jo, an déi al si och all verschwonn, déi drop waren. Ech hat alles geholl, deemols wou ech mer se schonn agesat hat. Mee kuck eng Kéier do op dengem Computer, ob s de ob s de wierklech Imag hues, ob se wierklech nach kënnen drop sinn. Ech hunn den Imag drop, dofir. Wëll dass keen reagéiert, dass keen dee kuckt. Hues du dat opgestallt? Dofir hat ech jo gefrot hei, wat ass lass mat de Mailen? Ech geien se eng Kéier hei vum Handy erof. Ech geien en eng Kéier vum Handy erof an da setzen ech e frësch drop. Jo, mee dat war jo mat denger Hotmail-Adress. Vun engem Dag op deen aneren hat den Handy gesot, Ee, dat war et elo mat de Piratemailen. Wéi? An esouguer schonn eng Saach vun enger Véierelstonn op Chat gekuckt. Jo, ech hu jo. De Computer ass jo aus. Jo, waarden Einstellungen. Konten. Wat ass et? Do ass se. Wéi kréien ech déi scho méi gelöscht? Nee, de Kont löschen. Andy, ech warnen dech. Um Rockenheim ass esou en zimlech luschen Typ mat enger mobiler Stereoanlag déi ganz Nuecht iwwer de Camping gelaf domat. Andy, ech wäert deng Sinnautorisationen ausnotzen. Dat ass de Witz, merci. Gëschter hat ech en, dofir huet en se och opgelueden doheem. Ech muss elo Nee, mee ech wëll deen anere jo gär ewechklammen. Et gëtt wäissen Damp. Wäissen Damp, wäissen Damp. Kee schwaarzen. Nee, nee, dat ass wäissen Damp. Dat ass gutt, mir mussen net nach eng Kéier wiele goen. Mat 6 Enthalungen an enger Zweedrëttelmajoritéit de Jules Weber. Dann froen ech de Jules, ob en d'Wal unhëlt. De Jules hëlt d'Wal un. Dann villmools Merci. Domadder hu mer e gewielt. Dat ass mäin, dat ass, dat ass offiziell. Nee, dat hunn ech just gezielt fir mäin Affaire. Gutt, dann Merci un déi zwee Kandidaten, datt Der kandidéiert hutt. D'Demokratie soll lieweg sinn a lieft vu Walen. A wann d'Walhelfer sech och déi éischte Kéier verzielt hunn an der Unzuel vun de Walziedelen, d'Resultat war dat nämmlecht och no der zweeter Kéier zielen, mee se haten iergendwou vergiess e Walziedel opzeschreiwen. Walziedel ze vill oder ze wéineg. Dat ass, schlussendlech si se awer allen 3 zum nämmlechter, zum nämmlechte Resultat komm. Nee, well ech hunn an ech hu souguer mäi Vote verluer. Da géife mer zum nächste Punkt um Ordre du jour kommen. Den Andy seet eis dat. Programmännerungsunträg a Satzungsännerungsunträg leie keng vir. Ginn et Programmännerungsunträg, déi fäerdeg formuléiert virleien? Nee, gutt, ech wosst net. Ginn et Satzungsännerungsunträg, déi fäerdeg formuléiert virleien? Jo, et gëtt ee Satzungsännerungsuntrag, deen heescht Ofschafe vu Procuratiounen op Kongresser. Deen ass abruecht gi vum René Schmit. An da géif ech soen, René, stell e vir. Also, ech hunn et zwar eraginn, dee Virschlag, mee ech hunn en awer, also mir hunn en am Ostnummeren zesummen ausgeschafft an ech hunn e formaliséiert zesumme mam Sven eng Kéier, fir dat richteg ze maachen. Am Fong geholl ass et dee selwechten, wéi ech e schonn um leschte Landeskongress ugedeit hat oder virgestallt hat. Just do war et natierlech terminlech war et net duergaange fir en fir en do ze stëmmen. Mir haten du awer eng Diskussioun an do hat mer gesot, mir géifen dat op deem heite Kongress maachen an dat och zesumme mat engem zweeten Un also mat deem mat där aner mat dem wat ass dat elo en déi aner Propos déi ech hunn, also mat enger zweeter Propos déi ech hunn, déi mat. XYZ. Jo, deen, net, dat ass keng, dat ass keng Satzung, mee e sonstegen Utrag, voilà. Déi hänkt mat deem zesummen. Dofir ech, well déi zwee eben zesummenhänken, wäert ech och elo scho kuerz op deen aneren, wann, wann dat geet, op deen aneren eng Kéier drop agoen, op mäin zweeten, also op mäin Ännerungsantrag, sonstegen. Gutt, ëm wat geet et? Et geet drëm, mir hunn am 2012 um Kongress hu mer agefouert gehat, datt mer Procuratiounen, datt mer Vote par procuration zouloossen. Dat war deemools geduecht, well verschidde Leit, déi hate keng Zäit aus beruffleche Grënn. An dat war eigentlech eppes, fir datt mer sollten esou Leit an Ausnamesituatiounen, datt déi och sollten eng Chance hu fir mat kënnen ze wielen. Duerno huet et sech awer erausgestallt, datt op eemol, an dat war virun allem elo d'leschten Hierscht op deem Kongress, huet sech erausgestallt, datt vill Leit, Procuratiounen dorëmmer sammele gaange sinn, vu Leit, déi souwisou, och wa se Zäit gehat hätten, net komm wären. Dat huet fir vill schlecht Blutt dorëmmer gesuergt. Ech mengen, dat ass och ee vun deene Grënn, firwat datt mer haut hei elo eng Kéier nogewielt hunn. An gutt, an dofir ass eben den Antrag, datt mer déi Procuratiounen erëm ofschafen. Am Osten hu mer dat souwisou scho gemaach, intern bei eis. Also net, datt Der elo mengt, ech géif hei dat berühmte Waasser priedigen an de Wäin drénken. Dat heescht, mir hunn dat ofgeschaaft. Ech hunn och virdrun hei explizit meng Procuratioun net geholl fir ze stëmmen, just fir Iech dat esou ze soen. Dat eenzegt, wou ech se elo nach eng Kéier erasetze wäert, dat wär fir deen heite Punkt, wann et wierklech Kriddlech géif ginn an dann gutt. Begrënnung dovun, aner Begrënnungen dovun, mir sinn eng eng Matmaachpartei, dat heescht Leit déi sollen sech abréngen, sollen net nëmmen einfach en Ziedel ënnerschreiwen an da mengen, datt se domadder engagéiert wären. Se solle selwer och mat diskutéiere bei Anträg, se solle Präsenze weisen an dann, wann déi Méiglechkeet vun der Procuratioun net méi gëtt, Dann ass dat op jidde Fall emol schonn, gesäit dat scho besser aus. Wéi gesot, de System vun de Procuratiounen ass och ufälleg fir Mëssbrauch. Jidderee ka sech där elo dorëmmer sammele goen. Iergendengem Bekannten, deem bezuelt een eng Memberskaart an dann huet een der zwou. Da ka jiddereen, also kann ee sech praktesch deen Ament Stëmme kafe goen. Dat ass net ganz demokratesch. Wa jiddereen et mécht, dann en fin de compte, da kënnt jidderee mat zwou Stëmmen, da kënnt op dat selwecht eraus. Dat heescht, dann hu mer, dann huet jidderee just méi Opwand a soss hu mer näischt. A voilà. Dat esou wéi ech et d'lescht Kéier presentéiert hat um Kongress. Mir haten do e bëssen driwwer diskutéiert an do ass gesot ginn, et ass awer effektiv, et gëtt Leit, déi aus iergendwelchem Grond net kënnen. Beispiller wären zum Beispill, wann ee krank ass oder Ähnlech oder wann een am Ausland op der Schoul ass, da kann een net matmaachen. Dorobber hi ass rieds gaangen, datt mer dann awer missten deene Leit och eng Chance gi fir kënne matzemaachen. Dofir kënnt herno meng zweet Propos. Ech weess net, ob een. D'Versammlung bieden, e bëssen roueg ze sinn. A groussen Zich ass et do esou, datt mer, wéi gesot, ech ginn herno e bësselche méi an den Detail an, mee wa mer Procuratiounen ofschafen, dann, dat ass jo dann eppes, wat an der Setzung, an der Satzung erëm geännert muss ginn, mee zur selwechter Zäit déi aner Propos, dat ass, datt mer de Präsidium opfordern, fir e Mechanismus op d'Been ze stellen, wou d'Leit kënnen och à distance wielen. D'Detailer dovunner, wéi gesot, ech kommen herno, ech hunn e puer esou Iddien dovunner, mee déi Detailer, déi mussen dann, déi solle vum Präsidium ausgeschafft ginn an dann op deem nächste Kongress da virgestallt ginn, kucken, ob dat dann ugeholl gëtt an da géife mer dat deen Ament och zouloosse fir, fir esou kënnen ze stëmmen. Voilà. Domadder sinn ech esouwäit, also fir deen dote Punkt elo, jo. Dann hunn ech eng administrativ Umierkung. Ech maachen en Ännerungsuntrag un dëse Satzungsännerungsuntrag, fir de leschte Saz, dës Propos ass och am Zesummenhang mat der Propos XYZ ze gesinn, ze sträichen, ersatzlos ze sträichen. Et ass mëndlech virgedroen ginn. Gëtt dat vum Untragsteller matgedroen? Dat gëtt matgedroen, da muss mer net driwwer ofstëmmen. Dat heescht, dee leschte Saz vun der, vum Untrag ass gestrach. An dann hunn ech eng Wuertmeldung vum Pit. Ech ginn elo an de Contraire vun deem, wat s de grad gesot hues. Ech géif déi XYZ-Propos do zimlech gär gesinn am Zesummenhang effektiv mat deem doten, dass dat effektiv eng Grondlag ass, menger Meenung no, fir eng Procuratioun ofzeschafen, misst déi aner eventuell existéieren, also menger Meenung no. Dofir ass et iergend. Ech hunn et gestrach, well ech net wëll, datt herno an der Satzung iergendwou XYZ steet. Jo, dann hätt een och kënne soen, d'Satzungsännerung, Ännerungsantrag iergendeppes, mee ass et méiglech, fir d'éischt déi aner ofzestëmmen? Also ass dat hei elo vu mir, vu menger Säit aus iergendwéi en Ännerungsantrag vun der Rei ëmmer, fir d'éischt déi eng ze wielen an dann déi do? Ech gesinn dat als Ännerung un d'Dagesuerdnung fir de Punkt sonstige, sonsteg Unträg, Punkt sonstegen Untrag 1, virum dem Vott vum Satzungsännerungsuntrag 001 virzezéien. Gëtt et eng Géigestëmm dozou? Nee, dann ass deen GU-Untrag ugeholl. Da géife mer elo an den Dagesuerdnungspunkt sonsteg Unträg aklammen an do direkt mam sonstegen Untrag 001, géif ech behaapten, nee, dohinner scrollen, da weess ech dat och. Sonstegen Untrag 001 géifen agoen. De René huet net vu Cyber Cyber geschwat, mee deen Untrag heescht Televot-omat. René. Jo, ënnen an der To-Do-Lëscht steet och e verstännegen Numm fir dëst Fannen. Dat war esou eppes, mir hunn no iergendengem Numm gesicht a firwat, jo, et ass Televot a Bancomat an ech weess net wat, da hu mer iergendeppes zesummegewurschtelt do. Mee Et ass awer elo d'Iwwerschrëft. Mir hunn et bemol esou witzeg fonnt, mir wollten iech et net virenthalten. Gutt, vun iech kann sech wahrscheinlech kee méi un de Robi Tobi und das Fliewatüt erënneren. Dat ass e bëssen an därer, an därer Richtung, ne? Dach, de Jules. Gutt, also wéi gesot. Also keng Altersdiskriminatioun, wann ech. Merci, merci. Gutt, wéi gesot, an deem Dénge, wa mer den, wa mer d'Procuratiounen of, ofschafen, da wëlle mer de Leit dann, sollen d'Leit awer trotzdem d'Méiglechkeet hu fir kënnen matzemaachen. Matzemaachen, net andeem se just eben eng eng domm Procuratioun ofginn an dann kee Contrôle méi driwwer hunn, mee datt mer se kënnen wierklech matmaachen, och wa se net physesch present sinn. Fir dat kënnen ze maachen, misste mer e System op d'Bee stellen, wou dat eebe méiglech ass. À définir, wéi datt dat gemaach ass, et ass méi wéi wahrscheinlech mat informatesche Moyenen. Fir elo hei dorobber an d'Detailer anzegoen, wéi esou eppes ausgesäit, dat ergëtt kee Sënn, well se bestinn och nach guer net, déi Detailer. Ech gi vläicht eng Zousazinformatioun dozou, datt mer amgaang sinn, eis Membersdatebank nei ze nei ze strukturéieren, ma inklusive engem Login fir all Member, esou datt zumindest op technescher Säit d'Gegebenheet vun engem Login gi wäert sinn. Just elo mol als als Wuertmeldung, ech loossen de René als éischt fäerdeg an duerno kommen ech op Är Froen. Also dat ass eng vun de Charakteristiken ass eben dann, datt ee kann, datt een dann och kann vun iergendenzwousch vun doheem ënnerwee aus der Vakanz oder wéi och ëmmer dann och mat ka maachen. Dat muss, wéi de Sven elo grad schonn ugedeit huet, dat muss iergendwéi technesch muss et ofgeséchert sinn. Op där anerer Säit, Hat ech e bësse mam Sven och doriwwer diskutéiert a mir sinn do zur Conclusioun komm, datt dat eppes ass, wat herno muss komplett auditabel sinn. Dat heescht, datt jidderee ka kucken, op eng einfach oder relativ einfach Aart a Weis, ob seng Stëmm richteg, richteg a Consideratioun gezu ginn ass. Fir dat ze maachen, dat bréngt dann awer och mat sech, datt nëmme geheim Ofstëmmungen deen Ament, also net geheim, also ëffentlech Ofstëmmunge kënnen am System sinn. Well soss natierlech, wann et, wann et offen ass, da muss jo jidderee gesinn, ob seng Stëmm, wéi e gewielt huet. An deen Ament kann jo och deen aneren hie gesi wéi se gewielt hunn. An deen Ament geet et net fir geheim, fir geheim Ofstëmmungen. Dat war do d'Iddi derhannert. Dofir hu mer et erbäigeschriwwen, bei geheimen Ofstëmmungen, datt et do net gëtt, eebe fir, fir déi, fir datt et auditéierbar ass. A firwat ass et auditéierbar? Ma ganz einfach, fir sécher ze goen, datt net iergendwéi getrickst gëtt a gefuddelt gëtt. Voilà. Ech ginn elo net op den Detail an, mee wa mer dat dote maachen, dann um nächste Kongress misste mer eis Geschäftsuerdnung ëmänneren, well doranner steet, ass festgeluet, wéi gewielt gëtt an op wéi engen Déngen. Gutt, dat bleift am Fong geholl alles d'selwecht, ebe just, datt et net nëmmen déi physesch anwesend Membere sinn, mee alleguerten d'Memberen, och déi, déi virtuell do sinn, kënnen deen Ament un enger, un deenen net geheime Wahle matmaachen. An déijéineg, déi awer eng Stëmmkaart op der Plaz kréien, also déi op engem Kongress sinn, déi do sinn, déi kréien automatesch, hunn déi dann kee Recht fir kënnen à distance, also zum Beispill iwwer den Handy oder iwwer de Laptop ze wielen, aus ganz klore Grënn, fir eben erëm eng Kéier keng duebel Stëmmen ze hunn. An dat Ganzt géif dann natierlech déi Stëmmen, déi ofgi ginn, déi géifen deen Ament, esou wéi de Sven dat elo grad gesot huet, mat eiser Members, mat eise Membersdonnéeën géifen déi ofgeglach ginn, fir ze kucken, ob eben déi Leit stëmmberechtegt sinn an net och eng net op der Plaz sinn, also keng duebel Stëmm kënnen ofginn. Voilà. D'Begrënnungen do dervunner, wéi gesot, also de, mir musse verstännegen Numm do derfir fannen, mee ech mengen, dat dat ass eng Saach, dat soll déi, déi Workgroup maachen, déi dat, déi sech elo dorëmmer këmmert. Et geet drëm fir d'Procuratiounen, hunn ech scho gesot. Wéi gesot, déi verschidde Restriktiounen hunn ech och elo grad dervu geschwat. Ech mengen, ech hunn dat doten alles, jo, voilà. Gutt, ech hunn 3 Froe bis elo ugemellt, dat ass de Christophe, d'Christine an de Jerry. An de Fla. An de Ben. An de Claude. Ben. Gutt, da géife mer mam Christophe ufänken. Also zwou kleng technesch Froen. Am Fall wou iergendzwousch dotëschent an der Telekommunikatioun, wann dat elo iwwert den informatesche Wee gëtt, eng Pann ass, kann déi Persoun jo net matmaachen. Kann déi dat dann iergendwéi uprangeren, dass. Wann de System net fonctionnéiert, ass dat jo. Dat ass e bëssen Do musse mer kucken, wéi mer dat. Do ass jo och esou eppes, well dann, ech huele mol net eng DDoS-Attack a Fro, mee dat ka manipuléiert ginn deementspriechend. Ob dat elo als perséinlech ugesi gëtt, wann eben. Nee, eben, eben. An déi zweet Fro, firwat eescht net méi, well ech loossen déi aner Froen. D'Fro ass beäntwert. Dann hunn ech d'Christine, dann hunn ech ech hunn den Alain. Sou Detailfroen. Déi éischt ass, Wa mir dat do elo zum Beispill mat Jo stëmmen, stëmme mir just, datt mir d'Detailer an enger Aarbechtsgrupp ausschaffen, oder wat genau bewierkt de Jo-Vott? Oder den Nee-Vott? Jo, dat ass esou geduecht. Also dat ass, mir fuerderen de Präsidium op, bis déi nächst Déngen eppes ze maachen. An dann d'nächst Kéier dann, ech mengen, dat ass jo nach en halleft Joer ongeféier, an den, bis dohinner soll dat ausgeschafft ginn. Dat gëtt dann um Kongress gëtt dat da virgestallt an da musse mer et votéieren, ob mer dat dann unhuelen, eben d'Geschäftsordnung unhuelen an deen Ament. Wa sech erausstellt, datt se am Endeffekt net fäerdeg ginn, datt et net, oder wann iergendwellech Problemer do sinn, ech mengen, dann ass jo eng Diskussioun, da kann da gesot ginn, okay, dann entweder et gëtt nach weider geschafft oder wat och ëmmer. An déi zweet ass, Kënne se och eleng existéieren? Also huele mer emol un, dat mat de Procuratioune bleift bestoen. Kënnt dat do en zousätzlech sinn oder ass et wierklech just d'Remplacement vun de Procuratiounen duerch dee System oder kéint dat eben och eng. Also déi doten, déi ass an där Déngen ass se onofhängeg. Onofhängeg. Dat heescht, wann och elo bei de Procuratiounen eppes aneschters erauskënnt, dann ass dat net, datt dat doten deen Ament hifälleg wär, jo. An déi drëtt Fro ass. Ech weisen d'Versammlung drop hin, datt wann an Zukunft Froe wann ech géif an engem Block ze formuléiere sinn, fir hin an hier ze vermeiden. Ech erlaben ausnamsweis. Ech wosst, datt dat elo géif kommen, dofir hunn ech als éischt de Blam ausgeschat. Sot ausnamsweis wär et ok, well d'Madame Nehrenhausen esou seelen hei Froe stellt. Alleng dowéinst, jo. Nee, déi aner war just, Ass dat a Kombinatioun mat engem Livestream? Also muss jo bal, ne? Soss geet dat jo bal net, oder? Dat ass, dat wär scho gutt, wa Méiglechkeeten do wären, datt d'Leit deen Ament kënnen diskutéieren an esou weider. Gehéiert awer elo net direkt zur Propos hei. Also et kënnt ee sech och virstellen, datt de Leit géife virstellen, ech, ouni mech elo iergendwéi festzeleeën, mee datt de Leit, datt virdrun Anträg, déi virdru scho waren, sech dat ugekuckt hunn, doduerjer wëssen, ëm wat datt et geet, vläicht war eng Diskussioun op der Maillëscht virdrun oder esou, an doduerjer ganz einfach soen, dat doen, dat ass eppes, dat hätt ech gären oder net, an dann. Mee esou zum Beispill esou Froe wéi dat heite gi fir. Also elo muss ech leider wierklech aschalten. Wann s de nach eng Fro stelle wëlls, da kann ech dech erëm op d'Lëscht schreiwen. War e Kommentar, keng Fro. Dann hunn ech elo de Gerry als nächsten an dee kritt, gëtt genau sou geblaamt, wann en sech net un d'Reegelen hält. Ech géif gären, dat mer just nach eng Kéier d'Versammlung doriwwer informéieren, dat d'Begrënnung net Deel vum Antrag ass, mee den Antrag dat alles wat virdru steet, dat vläicht och nach eng Kéier extra protokolléieren, wëll déi Saachen, déi s de an der Begrënnung stees, genau d'Procuratioun erëm wäerten aféieren. Wann s du nämlech engem e Code an de Grapp drécks, kann dee trotzdem nach ëmmer jidderengem seng Memberskaarte kafen goen an de Code kréien an dono fir déi Leit ofstëmmen. Domat hätte mer de Problem vun der Procuratioun net geléist. Dat heescht, et war just eng Erënnerung drun, dat d'Begrënnung an deem Sënn een Deel vum Antrag ass an déi Geschicht mat deem Zougrëffscode do, dat mer de Präsidium net opfuerderen, esou eppes ëmzesetzen, grad wa mer herno wäerten dofir stëmmen, dat d'Procuratioun soll ofgeschaaft ginn. Wann een elo eng Memberskaart an en Ziedel matbréngt oder sech e Code kafe geet an deem Sënn an deen dann do benotzt. Do mussen déi aner Ech hunn als nächste Punkt, dat war elo elo keng Fro, dat war eng Umierkung, dofir de Flëpper ze setzen. Jo gutt, dat ass ee, also dat doten ass zum Beispill ee vun deene Grënn, firwat dat mer dat nominativ, also datt et nominativ ass an datt et bei net geheime Wahlen ass, well dann, wann dann een bei de Procuratiounen, momentan ass et esou, et gëtt eng Procuratioun, wann d'Visioun herno eigentlech net esou richteg wéi wou wat ofgestëmmt ginn ass. Dat ass an deem dote Fall net méi de Fall. Och bei geheime Wahlen an normalerweis, wann zum Beispill elo Persounen oder postebezunne Wahle sinn, déi sinn net geheim an do ass dat doten jo deen Ament net uwendbar. Dat steet och esou dran. Also et ass schonn en Ënnerscheed zu de klassesche Procuratiounen, déi mer elo haten. Éischtens ass et eng Traçabilitéit vun deem, wat ee gewielt huet, an zweetens ass et ebe just fir déi net, fir déi net geheim Wahlen. Ech hunn de Flëpper zréckgesat. Bon, wann ech richteg verstanen hunn, also fir den nächste Kongress ass dat jo dann net impliqué, da si fir den nächste Kongress d'Procuratiounen per se ofgeschaaft. Hunn ech dat richteg verstanen? Net mat dem Dat ass e komplett aneren Utrag. Jo, a firwat soll et fir deen nächste Kongress, firwat soll et net operationell sinn? Wann et net operationell ass, jo, dann hu mer effektiv, jo. Jo. Dann hunn ech de Ben. Ah jo, wat ech ech ass dat elo esou eng ähnlech wéi dat open jo ech weess ech muss et bal nennen wéi Liquid Democracy Tool oder ass gëtt dat eppes komplett Neies, ass et een Add-on oder eng Verbesserung? Dat heite soll eppes ganz Einfaches ginn, wat wierklech sech op soss näischt beschränkt ewéi Froen, kënnen driwwer ofstëmmen, jo oder neen, an duerno d'Auswäertung ze maachen. Et geet net drëm, fir do elo e komplette Konferenzsystem mat Chat, mat ech weess net wat an esou weider an esou fort ze maachen. Et soll wierklech extrem einfach ginn. Et soll. Och keng Unträg stellen. Nee. Ech hunn déi Leit gewarnt. Also et soll wierklech, et soll ganz einfach, et soll ganz einfach Bärwouns fir ze votéiere sinn, bei net geheime Punkten. Ech hunn de Claude als nächsten. Ech hunn am Fong geholl 3 Froen an ech wäert se och nach. Zesummestellen. Déi éischt Fro ass, Wéi wëll een am Fong geholl sécherstellen, datt tatsächlech dono och deen ofstëmmt, deen dee soll ofstëmmen, an net säi Brudder, seng Schwëster, seng Mamm, seng Bom? Déi zweet Fro ass, Dat doen ass jo och, kanns de jo och mëssbrauchen, an zwar ganz einfach andeems de, wann een op de Kongress kënnt an all Kéiers eng geheim Wal ufreet, dann kann deen dote System, dann ass dee fort, well et geet jo just mat net geheime Froen, mat net geheime Walen. Vun dohier, wéi ass de Problem do? An déi drëtt Fro ass am Fong geholl méi eng Remarque. Meeschtens, wa Leit net op de Kongress kënne kommen, dann ass et manner, well se net den Transport kënne maachen op de Kongress, mee well se deen Dag eppes aneres hunn. Dat heescht, se kënnen och net onbedéngt de Stream kucken an da mat ofstëmmen. Domadder hätt mer dee Problem och net geléist. Also, éischte Punkt, sinn ech virdru jo schonn drop agaangen, den éischte Punkt, dat war dee mat. Wéi sécher gegoen, dass deen. Datt et deen, datt et deen ass. Dowéigent eben d'Saach vun der, vun der Traçabilitéit. Well wann ech ofstëmmen, da soen ech, ech sinn de René an ech sinn elo derfir, datt mer iergendeng Topegkeet maachen. Neen, eppes, ech mengen, wann, wann dat, wann een dat mëssbraucht, da kann ech jo duerno kann ech soen, ech hunn et esou ofgestëmmt, dat doen, dat ass garantéiert net dat, wat ech wollt. Okay? Dat heescht, an därer Hinsicht, do hues de d'Traçabilitéit. Jo, et kann natierlech elo iergend en aneren dann op de Knäppchen drécken, mee ech sinn awer trotzdeem, well et jo nominativ ass, muss ech zu deem stoen, wat gewielt ginn ass. An et ass an därer Hinsicht, wou ech, wou ech do den, also et ass an därer, voilà, wéi ech dat gesinn. Déi zweet war. Mëssbrauch am Sënn vun. Geheimwahlen. Ah jo, gutt. Geheimwahlen, do ass et jo esou, datt mer dat ëmmer mussen driwwer, dat muss jo dann ofgestëmmt ginn. Nein, et sinn zum Beispill 5 Prozent, meng ech, vun de Memberen, déi musse sinn, a wa mer zu 25 sinn. Sinn dat der esou, da misst een dat do esou ëmänneren, datt dat net nëmme 5 Prozent sinn vläicht, fir d'Geheim, fir datt et e geheimen, geheime Vott ass. Am nächsten hätt ech den Alain op der Lëscht. Jo, well ech hat do och e puer Saachen. Bon, déi éischt dovunner ass dat, wat de Claude am Fong och elo schonn adresséiert huet, déi Leit, déi net nëmmen net do sinn, mee och beschäftegt an dowéinst net kënne matmaachen, well se wierklech op der Aarbecht sinn, an enger Reunioun oder esou. Bon, duerno wollt ech awer nach eng Kéier kuerz drop reagéieren, wéi een sech kann dergéint schützen, datt elo Leit hir Zougangscodë verkafen. Eng Méiglechkeet wär zum Beispill ze soen, hei, dat ass net en Zousazcode, dee elo net just nëmme fir d'Wahlen generéiert gëtt, mee dat ass zum Beispill dat selwecht Passwuert wéi fir wéi fir hire Mail. An do wäre vläicht dann awer Leit, déi gingen zécken, elo hiert Mailpasswuert ze verkafen, well dat och Accès op anerer Saache gëtt. Dat heescht, op déi Manéier géinge dat déi gréissten Abusën elo vermeiden. Kanns de herno effektiv, jo, dat ass effektiv dann och e Problem, dann kanns de nodréiglech erëm wiesselen. An Zwëschenzäit am Fong hat dann awer eng aner Persoun Accès an dat, soe mol esou soen, dat calméiert d'Leit alt wéinstens e bëssen, vläicht net an alle Fäll. A bei de leschten Déngen ass eigentlech, wat war dat elo scho méi? Ech hat mech als. Do dierf ech dann och, also zu der Saach vun net do sinn oder keng Zäit hunn, deen Ament och à distance, et huet jo kee Mënsch gesot, datt ee wierklech während dem Kongress muss ofstëmmen. Dat heescht, wéi mer scho virdru gesot haten, wa virdrun schonn eng kleng Diskussioun war, wann et e Punkt war, dee virdru scho bekannt war, kann een dat natierlech och scho virdru maachen, bis zu deem Punkt, wou de Vott ofgeschloss ass. De System sollt och virgesinn duerno, datt een nach ka säi Vott en cours de route ëmänneren. Dat heescht, datt ee virdru sech scho praktesch esou als Spickzettel schonn iwwerall ugekräizt huet an dann herno ännert. An dat, wat a Consideratioun geholl gëtt, dat ass dee leschte Vott, deen een ofginn huet, ier de Vott clôturéiert gëtt. Voilà, dat war dee Punkt do derzou. Dat anert, wéi gesot, technesch Moyenen, wéi datt mer dat Ganzt ofsécheren, verschlësselen, Signaturen an esou weider an esou fort, dat si Saachen, déi mussen, déi musse gekuckt ginn. Dat ass näischt, wat mer elo hei kënnen diskutéieren oder sollen diskutéieren. Ech hu mech selwer op d'Lëscht, ech hunn dech hannen erëm ugehaangen, dann kanns de d'Fro stellen. Ech hu mech selwer op d'Lëscht gesat. gehat, nodeem den Alain sech gemellt hat, fir e puer Saachen ze adresséieren. Dat éischt ass nämlech de Gerry, d'Begrënnung ass net Deel vum Untrag. Ech gesi ganz staark de Problem, datt sech, datt mer d'Procuratioun domadder net ofléisen, mee datt mer just eng digital Procuratioun ginn. Dat ass mäi gréisste Bedenken. Ech fannen et luewenswäert, datt mer soen, et ass en auditable System, e soll transparent, oppen an nominativ sinn. Wat ech fäerten ass, wann ech haut eng Ofstëmmung op engem Kongress hunn sur place, dann ass dat, gëtt dat net permanent archivéiert, wéi ech an där Fro gestëmmt hunn. Déi Leit, déi online stëmmen, gëtt dat dauerhaft archivéiert. Dat ass e bëssen fir mech esou eng Gesinnungsdatebank. Ech hunn domadder e bëssen, perséinlech e bësse Bauchwéi an ech mengen, mir missten do Léisunge fanne wéi eng, wéi dat kann, dee Problem zumindest kann ageschränkt ginn. Ech mengen, datt deen Untrag hei net déi Problemer léist, déi genannt ginn, déi en usetzt ze léisen. Ech mengen, en huet gutt Usätz. Ech mengen och, datt den Untrag, wéi en esou ass, ka gestëmmt ginn. Ech wäert och perséinlech dofir stëmmen, well en ännert just d'Geschäftsuerdnung. Et ass net den Untrag vun der Satzungsännerung a mir hu bis zum nächste Kongress am Oktober Zäit, fir e System ze fannen oder net. Dëse System kann esou banal sinn, wéi, Hei gëtt et eng E-Mailsadress, op déi Der Äre Vott bis déi Auerzäit musst schécken. Dann ass et net zäitlech gebonnen un d'Leit vum Kongress. Dat ka sinn, Dir musst bis 10 Minutte virum Kongress per Mail do ofgestëmmt hunn, wann Der wëllt. Dann ass et net un e Livestream gebonnen. Dann ass et, mir kënnen, wann et méi wäit geet, IP-Adressen, Hashe vu Browseren a sou verifizéieren. Do ginn et 700 Méiglechkeete géint multipel Ofstëmmunge virzegoen. Brauche mer esou e System? Brauche mer eppes Komplexes? Ech mengen net. Ech kann Iech soen, bei der PPI a bei der EUPP gëtt online à distance ofgestëmmt. Do leeft et iwwer en IRC-Chat, wou d'Leit mussen hir Stëmm ofginn. Déi kréien am Virfeld ginn déi authentifizéiert, ween do däerf ofstëmmen. Dat heescht, all Handy muss sech iwwer den zweete Kanal identifizéieren an da kann en ofstëmmen. Et gi Léisunge fir dee Problem, dee mer hunn. Et ass net, mir mussen eng Léisung fannen, datt et net dauerhaft archivéiert gëtt, datt et novollzéibar ass während enger gewëssener Zäit an datt jiddweree vun eis versteet, wat an deem System geschitt. Mir brauche keng Blackbox, mir brauchen eppes, wat esou einfach ze verstoen ass wéi eng Stëmmkaart an d'UCL. Vun dohier, dat ass e bësse mäi Bauchwéi. Ech wäert nichtsdestotrotz fir den Utrag stëmmen an ech vertrauen un d'Kompetenz vun de Leit, déi sech dat dann ëmsetzen. Dann hunn ech de Christophe als nächst. Huet sech schonn erliedegt. Dann hunn ech de Carlo. Ech hat eng Fro, Wann de Vott am Virfeld soll, also u sech net, pardon, wann de Vott am Virfeld soll sinn, da muss en awer bis de Vott ass gehale ginn. Dat heescht, mir sinn, well soss kéint jo iergendeen halt erakucken, wëssen, wéi den Trend ass an halt dann aktiv géint den Trend oder mam Trend halt schaffen. An dat ass halt a puncto Taktik ass et halt problematesch, oder? Gutt, do kënnt een dann, do kann een dann och higoen a soen, den, Wann ech bis zum Schluss kann ofwielen, esou wéi och déijéineg, déi en kann ech am Laf nach mäi Vott änneren. Dat heescht, da kann ech alleguerten déi, déi dat dote wëll maachen, kann ech uschäissen, andeem ech just de Géigendeel am Ufank aginn an esou weider. Also do kann een et och op villen Aart a Weisen truquéieren, wann ee wëll, oder Double an Triple Cross an esou weider. Also D'Iddi, déi ech op jidde Fall hu bei esou engem System, dat ass, datt et wierklech live während dem Kongress ass. Dat heescht, wann een e Stream huet, kann een nach kucken an esou weider an et kann een deen Ament, wou de Vott am Sall clôturéiert ass, gëtt en och iwwer den Internet clôturéiert an da ginn déi Stëmmen iwwerdroen. Esou wéi ech mer et virstellen. Ech hat nach eng zweet Fro. Jo, mee ech hunn se ugemellt an hien huet mech ënnerbrach. Dann den nächsten op der Lëscht ass de Cédric. Do wou ech éischter de Problem gesi bei deem Ganzen ass, wann een esou eppes wëll goe a maachen, dass mer missten higoen an de Kandidaten souwéi d'Untreeg souwéi alles am Virfeld jo schonn annoncéieren. Dat heescht, et misst een eng Clôturatiounszäit maache vun de Kandidaten, wat jo bis elo um Kongress selwer geschitt ass. Deelweis hunn sech do nach spontan Kandidate gemellt a wou ech da fannen, gutt, wann een dann net um Kongress ass a wierklech grad keen Internet huet an dat net ka suivéieren, da kann ee jo och net richteg mat ofstëmmen. Also misst een dat jo schonn am Virfeld clôturéieren, datt een dann och eng gewësse Vottzäit huet, fir iwwer fir online ofzestëmmen, wann een net kann do sinn. An do gesinn ech éischter bei eis de Problem, datt dat schwiereg gëtt, well verschidde Leit sech ëmmer nach um Kongress decidéieren, oh, lo mellen ech mech hei an lo maache mer nach dat doten, da maache mer nach e bëssi hei a bëssi do an da kann net erëm all Mënsch ofstëmmen an dann gëtt dat erëm Risendiskussiounen. Gutt, den Déngen ass also auf d'éischt emol, vue que datt mer jo normalerweis eis Poste froen, da alleguerte geheim wielen, sinn déi souwisou vum System net dran. Dat heescht, déi Saach mat de spontane Kandidature fält dowéi souwisou ewech, well déi jo, well déi jo geheim sinn, also well déi Wahlen geheim sinn. Dat ass dee Punkt. Deen zweeten, wann een en Antrag mécht, an hätt ee gären, datt e méiglechst vu ville Leit gestëmmt ginn an esou weider, kann een déi och virdru maachen, dann hunn d'Leit alleguerten Zäit fir dat ze maachen. Ech mengen, dat ass och eng Saach vun der Responsabilitéit. Mir hunn dat och schonn op ville Kongresser gesinn, datt et esou spontan Unträg, mir haten därer e puer, datt déi meeschtendeels net onbedéngt ganz gutt duerchduecht sinn. Dat heescht, an därer Hinsicht ass et och do dann deen Ament ginn d'Leit da motivéiert, fir hir Saache virdrun auszeschaffen, ze presentéieren, fir virdru schonn driwwer ze diskutéieren. Oder och déi aner Leit, déi op de Kongress kommen, datt déi scho virdrun eng Kéier kënnen de Kapp driwwer zerbriechen, wat datt den Leit méi ofstëmmt. Also an därer Hinsicht gesinn ech dat éischter als e positiven wéi als e negativen Effekt. Jo, Carlo, du has nach eppes, oder? Ech hunn de Pit als nächsten. Jo, meng original Froe sinn am Fong scho beäntwert ginn, dofir kommen ech op e puer anerer. Well played, well played. Éischtens emol, grondsätzlech hat dat hei misst eigentlech virun de Wahlen ofgehale ginn, ass mir elo grad agefall. Vue dass mer eng Satzungsännerung maachen, déi misst am Fong virun. Nee. Nee. Well se betrëfft jo awer eventuell d'Wahlen. Da geet d'Procuratioun ewech, well mer d'Satzungsännerung ofgesch-, d'Procuratioun ofgewielt hätten. Mir hätte kënnen, mee. Huet keen gemaach. Mir hätten awer. Mir hätte kéinten, mee. Dofir musse mer d'Satzung akzeptéieren. Dir hutt d'Dagesuerdnung esou ugeholl. Also, éischtens emol wollt ech dem Sven soen, seng Gesinnungsdatebank, déi e wollt ofschafen, andeem e seet, datt nëmmen eng gewëssen Zäit laang verfügbar, kënnt een ëmgoen, andeem en einfach seet, jo, eng gewëssen Zäit, da kopéieren ech den iergendwou hin an dann ass awer iergendwou. Dofir soen ech, ech just behaupten, jo. An zweetens, d'Beaflossung, mengen ech hat de Carlo, ech mengen et war de Carlo, dee gesot huet, wär beaflossbar, wann een eben virdru scho weess, wien ofstëmmt. Dat hat ech virun zwee Joer eng Kéier gesot, all déi Leit, déi vir op der Bühn sinn, déi sollen ophalen mat de Stëmmkaarten ze spillen, well do kann een och d'Leit beaflossen, wann ee selwer schonn, dat heescht Beaflossung gëtt et, Beaflossung gëtt et och um Live-Kongress, ouni datt een do muss iergendwelch Wahlen maachen. Dat ass fir mech. Dat war elo keng Fro, dat war just en. Dann hunn ech de Claude. Am Untrag steet, dass ee virtuell anwesend muss sinn um Kongress. Ass ee virtuell anwesend um Kongress, wann ee schonn eng Woch virum Kongress seng Stëmmen ofgëtt? Also am Fong bevir de Kongress jo am Fong ugefaangen huet. Jo, dat stëmmt. Vue datt dat d'Geschäftsuerdnung géif betreffen, géif ech soen, datt dat esou eng Fro ass, déi an der Geschäftsuerdnung tatsächlech. Gutt, dann hätt ech de Gerry. Sorry, wann ech elo nicht mega frou sinn, géif ech soen, wat gëschter bei Game of Thrones gelaf ass. Ech weess, wat gelaf ass. Spoiler. Ech kucken et elo net. Déi eng Saach war, wou de Sven schonn ugeschwat hat, datt d'PPI an d'PPU dat scho méi laang maachen. Ech hu souwisou esou e klenge Flashback hei. Bei all de Geschichten hunn eng Retz Pirateparteie scho vun hanne bis vir duerch diskutéiert an mäin Gefill war ëmmer dat wat ee probéiert huet méi ze maachen a méi komplex a méi genau a méi sécher dat nëmmen ni eppes ka geschéien an ee sech ëmmer méi zerrannt huet bis ee sech komplett zerstridden hues wéi ons Kollegen déisäits vun der Musel. Duerfir géif ech nach eng Kéier hei drop hiweisen, dat dat hei en Opruff ass un de Präsidium, eppes ze proposéieren an dann herno hoffentlech, an ech hoffen, de Grenier hëlt do och e bëssen de Relais, dann herno am Präsidium sech e Grupp zesummesetzt, deen dat mat all deene Saachen diskutéiert an deen sech och dann eng Kéier d'Méi warscheinlech sollt maachen, déi Problemer, déi aner Solutiounen haten, duerchzegoen. Wéi gesot, aus menger Erfahrung vun der PPI ass et herno déi simpelst Geschicht, déi am beschten ukomm ass bei jidderengem. Mir hate fir ee Kongress, ech weess net méi wéi een dat war, wou ee konnt Maile schécken eben. Dat heescht, do huet ee missen sech am Ufank e bëssen drun halen, d'Saachen duerchzeliesen an och seng Deadlines, wat d'Untreeg ugeet, anzehalen. Mee domadder koum am Endeffekt, konnte mer mat onsen, wéi vill waren et herno, 30, 35 Parteien am ganze Land mat verschiddenen Zäitzone liewen a jidderee konnt seng Stëmm ofginn, wéi een et gär gemaach hätt. Dat heescht, et ginn definitiv Methoden, wou ee kann zu engem grénge Punkt kommen an och eppes op d'Been setzen, wou d'Majoritéit domadder averstanen ass. Dofir vläicht einfach elo fir eng Kéier drop hinzeweisen, dat den Untrag esou de Präsidium opfuerdert, eppes auszeschaffen, ouni elo mussen hei schonn eng Décisioun ze huelen, wéi dat ausgesäit a wéi wäit dat muss goen. Also just esou als Detail, fir dat ze kloer maachen, Alles Begrënnung an déi Wäert, dat ware méi esou Notizen, wéi datt dat elo zum Kär vun dem Antrag gehéiert. War méi esou allgemeng Remarken, dofir och déi Wäert. Gutt, ech hunn den Alain als nächsten. Jo, do hunn ech hei elo e puer Punkten. Bon, ech kommen och nach eng Kéier kuerz drop zréck, op d'Problematik, bon, net nëmme vun deenen Unträg, déi am leschte Minutt eragereecht ginn, Well ech mengen, dat ass ok, dat wëlle mer decouragéieren. Mee wat ass mat deenen Unträg, wéi zum Beispill deen heien oder wéi dee vu virdrun, deen zwar mat Zäit eragereecht ginn ass, och ganz gutt virbereet ginn ass, mee wou mer herno awer e klenge Saz sträichen aus guddem Grond. Dat heescht, wann een elo hei Leit wierklech am Viraus gewielt hätten, dann hätte se eben eppes anescht ofgestëmmt, wat liicht subtil anescht wär wéi dat, wat mer elo hunn. An ech menge mir missten eis och iergendwéi ëm dee Problem këmmeren. wéi mer dat maachen, an esou Fäll fir net herno ze verhënneren, datt mer awer déi meescht Stëmmung verwerfen, well mer ëmmer iergendwou e Komma geréckelt hunn. Dat wär déi éischt Saach. Zweete Punkt, dat ass erëm eng Kéier do vun deenen, wa lo Abus mat de Codë gemaach ginn. Ee Problem, dee potentiell ka kommen, dat ass, wann ee lo net Coden usurpéiert oder déi ofkeeft vun aktive Membere, well ech mengen, déi wäerten do ni matmaachen, mee wann een effektiv am Frëndeskrees extra de Leit dowéinst esou e gratis eng Memberskaart offréiert, fir op déi Manéier ze schummelen, deenen ass et komplett egal, Wat si ënner Gänsefüsercher gewielt hunn, déi kritt dann emol net mat. An do ass dann och keen, deen nodréiglech seet, hei ech hunn net esou ofgestëmmt. An dann si mer trotzdeem fir Abusën op, andeem een einfach just e bëssen Geld op den Dësch leet, deene Leit Memberskaarte keeft, Ënnerschrëft sammele geet, hire Code benotzt an da vläicht dann awer e bësse schlau ze sinn, wat ee mam Browser mécht. Dann ass dee Problem dann erëm awer net geléist. An de leschte Punkt, dat ass mat der Vergänglechkeet vun de Votten. Bon, eng kleng Propos, si léist natierlech leider net alles. Dat wär ze soen, hei komm mir setzen dat vläicht op eng, op eng virtual machine, déi mer elo wëssentlech net backuppe ginn zum Beispill oder déi vläicht ganz am RAM leeft. Mir hunn natierlech e gewësse Risiko, do kann et och emol virkommen eigentlech, datt scho virun de Wahlen dann d'Votten op eemol fort sinn oder esou. Dat wär emol een Usazpunkt. Mee wéi gesot, jiddereen, deen do Zougrëff drop huet op d'Lëscht mat den Nimm, dee kënnt se theoretesch kopéieren. Ausser mir loossen eis do iergend eng kryptographesch Geschicht afalen, datt een zwar d'Nimm net gesäit, mee datt jidder eenzel awer ka verifiéieren, wie gewielt huet. Misst ee mol kucken. Bon, dat wier emol den heiten Dous vu Froen. Nach do hunn ech elo keng direkt Fro raushéieren, dat heescht, dann hätt ech als nächsten de Ben erëm. Jo, ech hunn, ech zéien meng Gutt, Froen dann hunn ech de Carlo. Déi zweet Fro, déi ech stelle wollt, ass, wann elo, wa mer dat mat der Traçabilitéit vum Vott géife maachen, wat géif dann elo geschéien, wann ee géif soen, mäi Vott ass net esou, wéi ech u sech ofgestëmmt hunn? Géife mer dann säin eenzelne Vott cancelen? Géife mer u sech d'Aus, de komplette Vott cancelen vun all den anere Leit mat, well iergendwéi en Tampering do war a mir wëssen net genau, wéi grouss den Tampering ass? Also, dat ass just esou als Denkustouss. Jo, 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 dat stëmmt. Do muss ee kucken, datt een e Mechanismus mécht, wéi een dat, wéi een dat an de Grëff kritt. Jo. Wann een natierlech seet, ech, dat doten ass net esou wichteg, da muss een dat am Allgemenge jo och iergendwéi kënnen begrënnen dann. Dat ass jo awer och deng Verantwortung, wat an dengem Numm op deem System geschitt ass. Dat ass och deng Verantwortung op deem System. Jo, mee soe mer emol esou, de System ass kompromettéiert ginn. Dat ass. Nee, dat do, dat si Saachen, dofir e Workgroup, dofir ass dat, wou ech gesot hunn, e Workgroup. Ech hat als nächst Fro de Christophe an dann last but not least d'Christine. Et sei denn, et gi lo nach 100 Hänn an d'Lut an déi wëllen och nach eppes soen. Kënns mäin zréckzéien? Et war eigentlech just fir ze soen, dofir ass dach deen Untrag do, datt een dat an de Workgroup diskutéiert. Ech géif de virtuelle Vott einfach och un eng, ech géif soen, un eng physesch Präsenz esouzesoen ukoppelen, andeem ee seet, muss een, wann ee säi Vott iwwer Internet ofgëtt, och kloer siichtbar sinn. Dat heescht, dass een dat iwwer Webcam, also lo net esou, ne, net esou, mee wann ee lo eng geheim huet, dass een awer muss siichtbar sinn. Also, well et ass jo och, wann een an enger, an engem Kongress ass, ass jo och esou siichtbar. Also gesinn ech lo kee Problem an, firwat dass een net soll. Also eng aner Méiglechkeet ass, datt en déi Leit, déi esou maachen, mussen eng Telefonsnummer uginn, wou jidderee gesäit um Kongress an deen Ament deejéinegen, wann e mengt, Uh, dat doten, dat ass e komeschen, deen hunn ech nach ni gesinn, wien ass dat, deem emol urifft op där Telefonsnummer. Dat wier eng. Brainstormen elo, hein, brainstormen, mee dat do gëtt et Genau dowéinst ass, dofir ass en Untrag net geduet, fir Brainstorming ze maachen. Ech fannen et flott, datt mer kontrovers diskutéieren. Ech wëll just nach eng Kéier drop hiweisen, datt Unträg anescht ze sech anescht ze behandele sinn an net als Brainstorming Session. Dofir géife mer, wann et keng aner Wuertmeldunge méi ginn, Nee, dann géif ech d'Riedner schléissen. Da géife mer zu enger Ofstëmmung iwwert dësen Antrag kommen. Dir hutt also elo d'Méiglechkeet, Jo oder Nee dozou ze stëmmen. An ech géif Iech bieden, dat elo ze maachen. Dat ass duerch wuess, mee kloer 3 Nee-Stëmmen ugeholl. Ex cathedra beoptragen ech domadder de René Schmit fir dëse Working Group anzesetzen. Dann komme mer zeréck zu eiser Dagesuerdnung an domadder zum Satzungsännerungsuntrag SEA 001. Dann wäert d'Ried an ech op. Vue dass mer elo, also ech hat geduecht, dass mer, dass dee System relativ kloer war mat der Begrënnung, déi do schonn do stung. Ech fannen et elo schwiereg, d'Procuratioun, also aus menger Siicht, d'Procuratioun ofzeschafen, ouni ze wëssen, wat elo wierklech en place kënnt. Well wa mer d'Procuratioun ofschafen, an elo ass et esou e System, wou s de wierklech, wou s de tatsächlech muss de Livestream kucken an dee Moment muss ofstëmmen, dann ass dat fir mech eng Schwieregkeet an dat wëll ech am Fong geholl net. Dowéinst géing ech perséinlech Procuratioun nach esou laang loosse bis genau gewosst ass, wéi dee System ausgesäit. Myriam? Jo, mir hate schonn driwwer diskutéiert, ob et eng eng Méiglechkeet wär, vläicht deen Untrag e bëssen ofzeänneren, d'Procuratioun just ofzeschafe fir wa Leit op Poste gewielt ginn an awer bäizebehalen, wann iergendwelch Satzungsännerungen oder esou Ech weess net ob dat gutt ass oder net oder jo voilà ech si ech si fäerdeg mat mengem Bäitrag. Ech hu mech souwisou gemellt. Ech fannen et gutt, datt mer einfach soe bei geheimen Ofstëmmunge geet et net a bei oppene geet et. Satzungsännerungsunträg a Programmännerungsunträg a sonsteg Unträg ginn traditionell bei eis oppe gewielt. Ech ka mech un zweemol an deene leschte 6 an halleft Joer erënneren, datt mer e sonstegen Untrag geheim ofgestëmmt hunn. Dat hunn ech bis haut gefillt, datt dat méi Trolling war, wéi datt do iergendee säi Vott wollt protegéieren, well et war elo eestëmmeg. Bon, quoi, ouni Enthalungen. Dat war méi, komm mir teste mol, ob et geet. Natierlech kann een dat och an Zukunft maachen an natierlech kann ee mat Unträg op geheim Ofstëmmungen den Télévot ausser Kraaft setzen. Hei geet et awer elo ëm konkret de Satzungsännerungsuntrag fir d'Procuratioun ofzeschafen. Boom, bang, weg. Egal wat dono kënnt, wann dat do gestëmmt ass, ass se weg. Ech erënnere mech, firwat déi Procuratioun agefouert ginn ass. Ech deelen déi Meenung nach ëmmer haut, firwat mer se deemools agefouert hunn, ënnert dem Constat, dee mer gemaach hunn. Ech denken awer, datt se fir geheim Wahle geféierlech ass. Et ass net bei eis fir d'éischte Kéier, datt déi Diskussioun stattfënnt. Ech hunn genau déi nämmlecht Diskussioun schonn a Studéierendeparlamenter gesinn, bei der PDI, bei der EUPP, bei den däitsche Piraten, bei den hollännesche Piraten, datt all Kéiers, soubal Procuratiounen am Spill si bei geheimen Ofstëmmungen, grad wann et ëm Persoune geet, ginn et herno Diskussiounen, et wär net nozevollzéien. An genau déi Diskussioun, deene muss ech haut Recht ginn. Et ass einfach net méi nozevollzéien, wa 27 Leit an engem Raum sinn, déi 27 Ziedelen ofginn, eng ganz Rëtsch Enthalungen an herno geet et op eng oder zwou Stëmmen un. Dat ass net méi nozevollzéien, waren dat elo Procuratioune sinn do Leit am. Déi soss, an während all deenen aneren Ofstëmmunge waren 13 Ofstëmmungen do. Dat si Momenter, wou ee sech d'Fro stellt, ok, sinn déi Procuratioune just fir ee Vott komm, sinn déi Procuratioune just geziilt agesat ginn? Ech wëll kengem e Virworf maachen, Satzungen esou ze benotzen, wéi se do sinn. Ech soen net, datt dat illegal ass. Wat ech soen ass, ech gesinn domadder Legitimatiounsproblemer an Argumentatiounsproblemer fir d'Novollzéibarkeet ze gewährleeschten. Dofir wär ech dofir, et ofzeschafen. Ech loosse mech awer gären nach duerch Är gutt Argumenter iwwerzeegen. Ech hunn de Claude an dann den Schmit. Also mir schwätze jo elo iwwert déi gesamt Procuratioun, fir awer elo op déi, just op déi Geheimwahlen hinzekommen. Geheimwahlen sinn halt geheim, well se solle geheim sinn. Dat heescht, dass eben dono net méi soll novollzéibar sinn, wien wéi gestëmmt huet. Dat ass de Sënn vun deem Stëmmen. A beispillsweis elo just fir ze soen, ech hunn haut och eng Procuratioun matbruecht, an zwar déi vum Cara. D'Cara kann net hei sinn, well et Uni-Stress huet an léiwer doheem ass an un senge Saache schafft, wéi elo hei ze sëtzen an zweemol den d'Hand ze hiewen. Mir hunn awer am Viraus, hu mer halt iwwert déi Votten hei diskutéiert. An ech fannen, do ass et och an der Responsabilitéit vun all Eenzelnem, fir ze wëssen, okay, ginn ech elo meng Procuratioun engem oder ginn ech se net? A wann ech engem se ginn, da wëll ech deem dach och soen, wéi ech gären hätt, datt deen ofstëmmt. A wann ech him dat net soen, dann heescht dat fir mech, Also wann ee bei mech kënnt an wëllt mir seng Preparatioun ginn an seet mer net wéi ech soll ofstëmmen, dann heescht dat fir mech, hie vertraut mir a menger Stëmm a wéi ech iwwerleeën. An wann dat dann halt esou ass, dann dann stëmmen ech halt esou of. An ech ech hunn halt e Problem fir wierklech d'Procuratioun komplett ofzeschafen. Also ech hu kee Problem fir op een op een anere Wee matzegoen, datt mer en anere System maachen, mee vue datt dee System jo nach net do ass an mer net wësse wéi deen dono ausgesäit, hunn ech wierklech Problemer fir déi fir déi Progressioun elo haut ofzeschafen, eben aus deene Grënn, well net jidderee kann tatsächlech ëmmer do sinn, net jidderee kann halt dann dono vläicht e Livestream kucken. An d'Procreatioun ass ass fir mech déi bescht, also déi esou wéi se elo ass, ass fir mech déi beschte Méiglechkeet fir een, fir dass dann un un all de Wahle ka mathuelen oder och net, wann een tatsächlech seet, hei ech wëll just, dass du fir mech ofstëmms bei bei enger bei enger Persounewahl. Well ech wëll, datt dee gewielt gëtt oder dee gewielt gëtt, dann ass dat esou. Well wann ech, well wann deejéinegen dann hei wier, da géing deen jo och just op deem, op deem Vott matmaachen, wann em de Rescht egal ass. Vun dohier, ech, ech gesinn do net wierklech den, de Problem u sech. Voilà. Ok, merci. Dann hunn ech d'Myriam an duerno d'Anna. Jo, ech hunn e klenge Kritikpunkt un deem, wat de Sven éischt gesot huet. An zwar has de jo elo geschwat vun, wann de Problem, wann bemol 27 Votten do sinn, wou virdrun nëmmen 12 Votte war. An ech hunn déi Ausso e bësse komesch fonnt, well et ass net e bësse kloer gewiescht, ob dee Fall wierklech opgetruede war, ob dee Fall bei engem aneren opgetruede war, ob dat just suggeréiert war, dass dat kinnt passéieren, an esou weider esou fort. An dofir hunn ech déi Ausso elo net gutt fonnt. Voilà. Dat heescht, du wëlls gär, datt ech erklären, wéini dee Fall virkomm ass? An ob se dat iwwerhaapt wär, wann et Geheimwale waren. Jo, d'Unzuel vun de Leit, déi ofgestëmmt hunn, ass bekannt. Dat ass en elementare Bestanddeel vun enger Wal. A vue dass de insinuéiers, an ech verbidde mer dat ganz kloer, insinuéiers, ech géing, neen, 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 du weess ganz genau, wat s de hei gemaach hues. Du insinuéiers, ech hätt d'Yvonne Péiteng ugeschwat. Dat ass et net. Ech hunn domadder nämlech e Vott vun den englesche Piraten zu Manchester ugeschwat, wou ech och dobäi war a wou de Bam herno gebrannt huet, well keen novollzéie konnt, wéi bemol 27 Votten an där Urn waren, wou nëmmen 12 Leit do waren. Dat ass schwiereg. Si hunn nämlech multipel Procuratiounen. Dat mécht et net besser. Jo, mä wat ech elo just wollt umierken, vläicht fir déi bescht vun de Saach vun den zwou Welten ze kombinéieren, wat ee vläicht kéint soen hei, Mir behale Procuratiounen awer nach bäi, mee nëmme fir déi ëffentlech Wahlen oder wou et net ëm Persoune geet. Dat heescht, all déi Saachen, wou et da elo wierklech geféierlech an elle gëtt, Do zielen se net. A wann et ëm eng kleng Satzungsännerung geet oder esou, do zielen se, als Kompromëss vläicht. Wéi soll ech déi Remark verstoen? Ech ka se elo net als Ännerungsuntrag verstoen, well ech net weess, wou ech se genau eraschreiwe géif. Vläicht elo am Moment just als Idee oder esou, falls mer herno blockéiert wären, da kënne mir dat vläicht nach opbréngen. Okay, Myriam. Bon, da maachen ech e Satzungsännerungsantrag fir Ofschafe vun de Procuratioune fir Geheimwahlen an de Parker. Do sinn zwee Wierder an En Ännerungsuntrag un de Satzungsännerungsantrag. Okay. Gutt, ginn et, ech hunn en Untrag, dat ass e GO-Untrag, dee muss als éischt behandelt ginn. Dofir ginn et Géigestëmmen zum Myriam sengem Virschlag. Dat formell oder begrënnt? Formell, ok, da musse mer driwwer ofstëmmen. Dat, jo, Froe sinn zoulässeg. Ech hunn als éischt de Sven, dann hunn ech d'Christine, dann hunn ech de Jacques. Wann dee Satz, wann deen Ännerungsuntrag un dëse Satzungsännerungsuntrag ugeholl gëtt an de René deen net matdréit, dann hu mer u sech jo zwee Satzungsännerungsunträg. Ok, zur Diskussioun. Gutt, Christine? Ech wollt froen, ob d'Myriam dat eng Kéier erkläre kann, well ech hunn et net ganz verstan. Ok, dat ass zoulässeg. Ma wéi mer elo virdrun diskutéiert haten, hat de René proposéiert, einfach d'Procuratiounen allgemeng ofzeschafen. An ech fannen, dat ass e bëssen ze weit. A virun allem war d'Diskussioun jo haaptsächlech bei de Personalwahlen. Kommen, wann ee gewielt gëtt an deen aneren net. Also kinnt reng theoretesch och bei den Themen ukommen, awer sou Fall ass mer bis elo nach ni begéint. War jo meng ursprünglech Idee eigentlech sou d'Procuratioune fir ofzeschafen, just fir wa Persoune gewielt ginn, sou dass nach ëmmer déi Leit déi Méiglechkeet hunn, déi net kënnen do sinn, matzeschaffen, thematesch gesinn. dann déi Méiglechkeet nach hunn an dann eeben net déi Méiglechkeet hätten, Persounen ze wielen. Awer de Virschlag, deen de Sven bruet huet, hunn ech dunn nach e bësse besser fonnt, well ech nämlech geduecht hunn. Wa mer och elo en Thema hu wat e bësse méi kritesch ass an d'Leit wéilte gären iwwer dat Thema geheim ofstëmmen, dann ass dee Fall dann an deem Moment matgedeckt ginn. Dofir géif ech gäre deen Antrag esou änneren, war meng Propos eben. Mee wat wëlls de? Ech hunn nach ëmmer net verstan, wat s. Keng Procuratioune fir Geheimwahlen. Awer fir de Rescht Procuratioune beibehalten. Dat ass jo awer eppes ganz anesches wéi dat do elo. Dofir verstinn ech de Pro, also. Dat ass jo keng Satzungsännerung, dat ass een zweeten Ännerungsuntrag dann. Ech erkläre vläicht, wat grad geschitt, datt jiddwereen herno weess, wat lass ass. Pardon, wann ech kuerz ënnerbriechen. Ech hunn dono de Gerry, de Pit an de Claude an där Reihenfolg als Froesteller. Wat elo geschitt ass, et ass en, mir sinn an engem Jo-Antrag, dee muss als éischt behandelt ginn, dee brécht alles. Dat heescht, mir mussen als éischt doriwwer diskutéieren. Deen Untrag seet ganz kloer, Ech wëll gäre bäisetzen, datt just geheim Procuratioune gestrach ginn, anerer solle bäibehale ginn. Nee, Procuratioune bei geheime Walen. Jo, Procuratioune bei geheime Walen. Si däerf jo keng geheim Procuratioun sinn. Si musse wëssen, wien. Jo, pardon, et ass genau dat, Procuratioun bei geheime Walen soll ofgeschaaft ginn, déi aner soll bestoe bleiwen. De René dréit dësen Untrag net mat als Untragsteller. Domadder muss, egal wéi, mol driwwer diskutéiert ginn. Falls deen Ännerungsuntrag ugeholl gëtt, dann hu mer zwee konkurréierend Unträg, iwwert déi mer ofstëmmen. Hu mer een Untrag mat an en Untrag ouni. Wann Der Iech et einfach wëllt maachen, da stëmmt Der Wann Der, wann Der d'Ännerung wëllt, wann Der d'Ännerung, déi d'Myriam proposéiert huet, wëllt, da stëmmt Der Jo, Jo. Wann Der d'Ännerung vum Myriam net wëllt, awer dem René säin Untrag wëllt, da stëmmt am beschten Nee, Jo. A wann Der näischt vu béidem wëllt, da stëmmt Der Nee, Nee. Dat ass esou, wéi Der zu deem Resultat kommt, wat ech elo genannt hunn. Sou, ech hunn als nächst de Gerry, dann de Pit, dann de Claude an dann de Gérard. Mengen et gouf scho behandelt. Ech wollt just nach eng Kéier kloer wëssen, dat mer driwwer ofstëmmen, just déi Geheimwahlen an net net et op Persounen oder Theme baséieren, mee just ob se geheim ass oder net. Dat war elo, mengen ech, erkläert ginn. Dat ass och esou richteg. Wann een och bei enger Programmännerung e Geheim freet, da géif dat och do ginn. Dann hunn ech de Pit, deen huet sech zréckgezunn. Dann hunn ech de Claude. Ech zweifelen un, dass dat doten iwwerhaapt geet. dass mer e Satzungsännerungsuntrag ännere kënnen, respektiv, well de René dat jo net wëll, dass mer dono zwéi konkurréierend Unträg hunn, obwuel virun zwou Wochen d'Frist ofgelaf ass, fir Ännerungsunträg anzereechen. Dowéinster weess ech net, ob dat geet. Mir hu leider net, wéi déi däitsch Piratepartei, e Jurist vom Dienst, deem ech dat elo géif op d'Hand drécken a soen, Berot mech wann ech blitt, well dat hunn ech zu an Däitschland gemaach. Mee ech ka mech genau sou wéi de Gerry drun erënneren, datt mer dat hei scho gemaach hunn an datt dat bis elo net virum Parteischidsgeriicht ugefochte ginn ass. Den Här Riichter um Parteischidsgeriicht ka sech net selwer domadder befaassen oder misst sech dann als inkompetent deklaréieren am Geriicht. Mee falls ee mengt, datt dat net ok ass, wat mer grad maachen, kann en dat natierlech, steet him de Wee zur Parteischidsgeriichtbarkeet oppen. Just ouni dat ass elo keng juristesch Aschätzung, och keng Satzungsnuetsaschätzung, well mer nach ëmmer keng consolidéiert Fassung vun der Satzung am Wiki dran hunn. Dat ass elo reng subjektiv, u wat mech erënn, un wat ech mech erënneren, dat mer dat schonn iergendwou eng Kéier esou gemaach hunn. An do war de Raisonnement, dass wann den Artikel, wann d'Ännerung net e komplett anert Thema ass, da kann een, kann een dat an dëser, dëser Versioun maachen. Dat heescht, hei geet et nach ëmmer ëm d'Procuratiounen a wéi, an wéi enger Richtung déi aktiv sinn. Wa mer elo géifen, wann ech elo géif e Satzungsännerungsantrag areechen, dat mer amplaz e President zwee Vizepresidente géife maachen, Da géif et net goen. Dat war, ausser ech géif do ganz rasieren, dat war deemools de Raisonnement hannendrun. Wéi gesot, dat war net virun engem Schidsgeriicht, dat heescht, dat ass och keng juristesch Aschätzung, mee dat ass eppes, wou ech dran erënneren, datt mer dat an deem Sënn scho gemaach hunn. Ech kann awer och elo net méi soen, wéini dat war a wéi. Gutt, dann hunn ech de Gérard. Kann ech d'Begrënnung wëssen, wisou dass den Untrag ännere wëlls am Sënn vun just fir Geheimwahlen? Et ass am Fong e Kompromissvirschlag. Ech sinn éischter, also ech hu schonn, ech war schonn eng Kéier net do bei engem Kongress an ech hat mer do ganz vill Méi gemaach virdrun all eenzel Froen, do haten deemools hu mer nach ganz vill Themen diskutéiert, all eenzel Thema duerchzeliesen an do schonn am Virfeld eng Äntwert ze ginn an dann déi matzeginn, wéi déijéinegen, dat war dann de René deemools, fir mech sollt ofstëmmen. An wann ech awer elo zeréckdenken, wann ech awer elo nach eng Kéier an deem Fall gewiescht wär, dann, an ech hätt net guer näischt kéinten, guer net kéinte matmaachen, da wär ech awer och zimlech ugepisst gewiescht. Pardon, wann ech dat elo esou soen. Dofir, ech fannen, jo, wann ee seet, schonn eng Matmaachpartei, dann da soll een matmaache schonn op de Maximum erméiglechen. Voilà. A voilà, dofir, mee ech gesinn natierlech och elo déi Diskussioun, déi am Beräich war. Ech weess och, dass dee Virschlag, esou wéi ech en e bruecht hunn, oder déi Ännerung och ka massiv getrollt ginn, andeems een op engem Kongress bei alles eng geheim Ofstëmmung verlaangt. Firwat fierdert Der d'Leit och nach eraus? Mee wéi gesot, et ass vläicht, jo, vläicht Kompromissvirschlo, jo. Ginn et soss an genau deem. An där Richtung gesinn ech och d'Prozedur, wéi mer et am Moment maachen, als Kompromëss zwësche Pragmatismus a Satzungsnerdismus, nämlech de Vott zouzeloossen, och wann et formal Bedenke ginn. Dat kënne mer am Zweifel ëmmer nach viru Parteischiedsgeriicht rektifiéiere loossen. Wat relativ blöd wär, dann hutt Der nach ee Riichter. Dat kéint lëschteg ginn. Bon, ech géif da, wann keng aner Wuertmeldunge méi ginn, géif ech zum Vott iwwer d'Ännerung kommen als éischt, also iwwer de Miriam Jo-Antrag. Ob mer seng Ännerung wëllen. Ob mer seng Ännerung wëllen, jo. Erklär eis genau, wéi eng Kaart fir wat steet. Wann Der elo Jo stëmmt, da limitéiert Der den Untrag. Dann hu mer een Untrag, wou drasteet, nëmme fir Geheimwahlen, also Procuratioune ginn ofgeschaf fir Geheimwahlen. A mir hunn een Untrag vum René, forcément, wou drasteet, mir sinn, d'Procuratioune ginn ofgeschaf tout court. Dat ass, wann Der Jo stëmmt. Wann Der Nee stëmmt, gëtt et dono nach ëmmer nëmmen dem René säin Untrag. Dat heescht, mir stëmmen am Fong elo An dono stëmme mer iwwer soit just dem René säin of oder soit iwwer déi zweet. Also elo ofstëmmen. Nein, et ginn 3 Worst case, also nee, net worst case. Ech erkläre wat déi eenzel Zenarien. Lauschtert wann ech giff gutt no, et ass net ganz einfach. Mir stëmmen elo als éischt iwwert den Ännerungsuntrag of. Jo heescht, et ginn herno zwee Unträg. Nee heescht, et gëtt just een Untrag. Wann Der elo Jo stëmmt, da ginn et zwee Unträg, dem Myriam säin an dem René säin. Da gëtt ofgestëmmt, iwwer wéi een dovunner d'Majoritéit ofstëmme wëllt. Musse mer leider maachen, ass e Double Voting, ass vläicht redundant, mee musse mer maachen. Dann gëtt gekuckt, wéi een Untrag relativ déi meeschte Support huet, an dee gëtt dann nach eng Kéier ofgestëmmt mat enger Zweedrëttelmajoritéit. Dat heescht, fir déi zwee éischt Votte géifen an deem Szenario einfach Majoritéiten duergoen, fir de Satzungsännerungsuntrag herno duerchzekréien, muss eng Zweedrëttelmajoritéit sinn. Wann Der elo Nee stëmmt, gëtt et just dem René säin Untrag an da muss deen nach eng Zweedrëttelmajoritéit beim Vott dono kréien. Dat sinn d'Zenarien. Ech hunn dat schonn, ech hunn dat an Däitschland schonn e puermol duerchexerzéiert, ech weess, wéi et geet. Alles ganz einfach. Dat heescht, wann déi zwee géintenee konkurréieren, kann och am schlëmmste Fall kee vun deenen zwee ugeholl ginn. Dat ka sinn, jo. Dat kann och nach geschéien. Wann ee favoriséiert gëtt an huet elo keng Zweedrëttelmajoritéit, dann. Genau. Dat kann alles geschéien. Also stëmme mer elo als éischt iwwert d'Ännerung of. Ween ass dofir oder dogéint, fir dës Ännerung ze wëllen? Ok, haalt et wann d'Schlitt an d'Luucht an haalt et och esou laang an d'Luucht wéi der wëllt, dat gëtt matzielen. Also ech sinn elo. Dat heescht, dass hallef hallef gëtt. Dir zielt esou laang bis der. 15, jo. 15, nee, Moment, mir zielen nach, jo. Okay, 12. 12 jo, 12 nee. 15. Domadder wär den Ännerungsantrag ofgeleent. Mir hunn also een Untrag. Elo gi mer erëm an d'Diskussioun zeréck iwwert den Untrag, wéi en do steet. Ginn et nach Wuertmeldungen dozou? Ok, déi sinn alleguerten esou verwirrt. Ass alles gesot ginn? Solle mer ofstëmmen? Ech weisen drop hin, datt dee Satzungsännerungsuntrag ugeholl gëtt. Brauch et eng Zweedrëttelmajoritéit. Ass déi net erreecht, mir hu lo 27 Kaarten abanne gezielt virdrun, 25? 27 déi gestëmmt hunn. Jo, ok. Ech wëll just froen, just fir zur Kloerheet, Wéi ginn d'Enthalunge gestëmmt? Enthalunge ginn, wann à main levée gestëmmt gëtt. Kënne mer d'Enthalung soit separat ofroen, dat ass um Wahlleeder ze entscheeden, oder se ginn net consideréiert, dat ass um Wahlleeder ze entscheeden. Ech géif do. Bass de der sécher, dass se net consideréiert ginn? Wa se net ofgefrot ginn, kënne se net gezielt ginn. Dann géing ech proposéieren, se ofzefroen. Well ech weess nämlech eng Enthalung wou schonn an Enthalunge sinn, souwäit ech weess, vun der Geschäftsuerdnung. Fir d'Zweedrëttelmajoritéit relevant. Genau. Jo, se ginn ofgefrot. Da géif ech virschloen, de Wahlsystem esou ze maachen, datt mer der Rei no Jo, Nee, Enthalung jeeweils mat deene grénge Kaarten, also wou fir alles déi gréng Kaart benotzen, fir d'Jo, fir d'Nee a fir d'Enthalung, der Rei no. Als éischt jiddwereen, dee fir dem René säin Untrag ass. 14. Jiddwereen, deen géint dem René säin Antrag ass. Déi Gréng oder déi Rout, dat ass egal. Déi Gréng ass fir Nee, oder wéi? Jo. Ok, an elo d'Enthalungen. Gutt, domadder wär den Untrag net ugeholl. E scheitert um Quorum vun der Zweedrëttelmajoritéit, an zwar de loin mat 14 zu 14. Wa mer Jo an Nee, a wa mer Nee an Enthalunge setzen. Ech hunn eng Fro, ech weess jo elo guer net, wéi dat hei elo ofleeft, mee kënnt een et net esou maachen, datt een nach eng Kéier doriwwer ofstëmmt, wann ee bis dat anert do, nee? Ech mengen, wann dat anert vläicht méi kloer wier, datt et vläicht méi einfach fält. Um nächste Kongress ass et esou, dat ass wéi d'Andy mat senger Geschäftsuerdnung fir d'Chambersfraktioun, déi och op all Kongress presentéiert gëtt. Déi lescht. Déi lescht. Gutt, ech soen Iech Merci fir d'Aarbecht vun der Redaktioun, fir déi ganz konstruktiv Diskussioun ronderëm de Satzungsännerungsuntrag. Ech hoffen, Iech hunn ech net ze vill verwirrt. Ech hunn, éier Der alleguerte fortlaaft, mir hunn nach e Point divers, wou d'Cynthia eis eppes wollt iwwer Nuit debout Luxembourg erzielen. Cynthia. Merci, also dat dauert just eng Minutt. Also säit 3 Wochen trëfft sech e puer Leit op der Place d'Armes samsdes owes um 20 Auer. Ënnert dem Mouvement Nuit Debout Lëtzebuergesch. Bon, mir schwätzen iwwer sämtleche gesellschaftleche Problemer a mir géifen gären Saachen änneren. Firwat schwätzen ech hei dovunner? Dat ass well ech mengen, d'Piraten an Nuit Debout kënnen, hunn e puer interessanten Saachen zesummen ze deelen. Dofir lueden ech iech e Samsden um 20 Auer op der Place d'Armes an, fir mol laanscht kucken ze kommen, ze schwätzen an jo, fir interessant Saachen ze lauschteren och. Kann ee wëssen a wéi eng Richtung dat Ganzt geet? Wat dat fir eppes, wat do diskutéiert gëtt? Dat huet mat Paräis ugefaange wéinst dem Aarbechtsgesetz vun El Khomri. Si waren dogéint an si hu sech all op der Strooss, also op der Place de la République getraff. An dat ass elo a ganz vill Städten, Stied a Frankräich, an Däitschland, a Bréissel elo, e bëssen iwwerall an Europa. Dat ass, an elo ass d'Idee, mir sinn géint dëse politeschen System. Mir wëllen méi Matbestëmmung, méi Transparenz, méi vill Saache mussen geännert sinn. Mir schwätzen och vun den islännesche Volk, déi d'Constitutioun selwer geschriwwen hunn. An voilà, bon, méi Demokratie an bon, ech mengen dat d'Piraten hunn iergendwéi déi selwecht Iddien heiansdo. Bon, dat kéint fir Iech interessant sinn. Sinn an mol laanscht kucke kommen. Also politesch Diskussiounen? Jo. Ech hunn eng Fro. Ass bëssen Nuit debout bëssen eng Beweegung wéi Podemos a Spuenien esou an deem Genre? Hei zu Lëtzebuerg net, mee si vill méi pazifesch. Zu Paräis ass et och ganz organiséiert. Wat mengs du domat? Podemos a Spuenien war och eng Beweegung fir d'Ännerung. A Spuenien, Podemos. Les indignés, die Indignéiert. Eng Beweegung, eng Beweegung gewiescht. An hei geet och ëm eng Beweegung. D'Zil ass politesch Ännerung bäizebréngen, déi net vum selwe kommen. Dat ass jo dat. Wa méiglech, datt mir Matbierger méi méi Pouvoir kréien, Saachen ze änneren. Ech wollt vläicht drop hiweisen, ech gouf virun zwee Deeg vum Grënner vun där lëtzebuergescher Nuit debout, dat ass de Brice Fontaine, ugeschwat. Hien huet mech dat nämmlecht gefrot wéi och d'Cynthia, ob d'Piraten sech do kéinte mobiliséieren. Meng Aschätzung zu där Beweegung ass, datt se méi realistesch oder méi realpolitesch u Saachen erugeet, wéi alles, wat ech bis elo u Protestbeweegungen zu Lëtzebuerg gesinn hunn. Au contraire vun Occupy hu se zum Beispill ganz kloer de Besoin erkannt, datt och Lëtzebuerger sech mussen implizéieren an datt et net duergeet, datt e puer Expatriéen zu Lëtzebuerg probéieren, de System ze änneren, wat um Enn vum Dag um Net-Nolauschtere vun der Politik scheitert. Gläichzäiteg huet se och erkannt, datt et Leit brauch, déi fir d'Beweegung schwätzen, déi fir d'Beweegung aktiv Promotioun maachen. Ech gesinn Nuit debout sécherlech haut net zu Lëtzebuerg als sech an eng Richtung vun enger Partei entwéckelen, wéi Podemos a Spuenien. Ech gesinn se éischter sech an d'Richtung entwéckele vun enger Diskussiounsplattform, wou et kéint interessant sinn, derbäi ze sinn. Ech wëll aus verschiddene Grënn net selwer dohinner goen, well dat géif kéint den Look kréien, firwat probéiere sech eppes ze accaparéieren. Ech géif awer sécherlech jiddweree vun Iech, dee wëllt do laanscht goen an deen och Pub fir d'Piraten wëllt maachen, invitéieren dat ze maachen. Et ass eng Beweegung, déi eis nosteet. A wie weess, vläit trëfft een do op deen een oder aneren, deen och vläit d'nächst Joer bereet wär, an eng Gemengewal ze goen a seet, Firwat net, ech sinn a kenger Partei, ech wëll och a keng Partei, mee ech géif awer op der Lëscht vun de Piraten matgoen. Dat kéint also och nach der Partei zegutt kommen. Avis aux amateurs, Falls ee Froen huet, wend Iech un d'Cynthia. Hatt kann iech soe wéini, wou, mat weem, wéi dir iech erkennt an dann mengen ech wär dat e coolen, eng cool Aktioun. Wéi vill Leit waren d'lescht Kéier do? Mir sinn eng 10, 10 Leit, 10, en Dose Leit. Hänkt dovun of, Ech sinn der awer manner wéi a Frankräich. Nach konstruktiv. Merci Cynthia fir d'Informatioun. Huet soss nach een eppes ënnert dem Punkt divers? Dat ass net de Fall. Ech hunn nach e Punkt. Ech géif eise Gedrénksresponsabelen, deem géif ech Alarm ausschwätzen, datt de Landeskongress kee Béier an der Parteizentral ass, ass inakzeptabel. An ech hoffen, datt sech dat net méi reproduzéiert. Ceci dit, hiewen ech d'Sëtzung op an ech soen Iech villmools Merci fir d'Akommen. Ass de Sound iwwer d'selwecht? Dann jo, da kanns de dat maachen. Soulaang et ëmmer en Avis oder een dat muss exportéieren, ech mat Premiere Pro eropkréien, da kann ech se nach Sou datt ech einfach eng Selektioun vun wéinst mer deene Paren gutt sinn. Och wann déi vläicht allein sinn. Kann nach ee vun iech de Stream dann duerch ausmachen? Wéi man ech dat? Gutt Fro. Dee roude Ciao! Knäppchen. Dee roude Knäppchen. Ah, de roude Knäppchen do. Ah, dee do. Huelen ech un. Merci. Wéi geet den Stream aus? Einfach um Knäppche gell? Kee weess. Jo, roude Knäppchen ass och nach gutt. Dréck mol. Weess wat nach ëmmer geet? Kabel rauszéien. Ja, hu mir elo een speziellen, ass deen ëmmer agestallt op den Youtube-Account vun. War mol en Youtube-Account, jo. Ech hat gesinn, dass esouguer esou e schéint Standbild wou dann alles ageblennt gëtt. Staat net. Ech sinn awer elo. Et bleift elo esou. Ja, effektiv eng Zuschauerin doheem, also. Jo, mä et ass nach ëmmer live, muss mer ausmaachen. Ah, ech hat awer schonn geklickt. Nee, et ass do steet live. Maach einfach. Wann nach een nolauschtert, ass et op alle Fall Ah, ganz wéinst do, jo.